ngoba ukhona ozayo emva kwami onamandla unawo. Kodwa ke ndingashumayelanga nje incwadi yeziKronike zesibini incwadi enombhali ongaziwayo na. Bakho abathi Ezra ngenxa yokubetha kosiko lakhe, ngenxa yexesha ebhalwe ngayo, nangenxa ye-knowledge yombhali. Kodwa bakhona nabathi ayingo-Ezra umbhali wale ncwadi, kodwa umuntu obhala le ncwadi ngumLevi ongaziwayo. Batsho besithi the knowledge contained in this book nge-history yakwaJuda can only be known ngumuntu ebengumLevi nanjengabefundisi belo xesha. Kodwa incwadi ye-Second Chronicles yona, it is literally a book of history of God and God's people. Incwadi ebalisa nge-history of the Southern Kingdom yaseJerusalem. Kodwa the angle evela ngayo ibalisa nge-history yesizwe, kodwa ibalisa from the point of view yokumkani bela xesha, ngoba abakumkani bonke yinzala kaDavide. So ibhalwa ibalisa ngexesha la post the Egyptian exile, izogqibezela ngexesha la pre the Babylonian exile, kodwa ibhalwa post the Babylonian exile. So ibali layo liqala post the Egyptian exile, izolishiya pre the Babylonian exile, kodwa ibhalwe yona post the Babylonian exile. Ukuze uyive kakuhle, ibhalwa ngaxeshanye nencwadi kaEsther. Ibalisa uEsther yena ebalisa ngokunyamezela nokusurvive ekuthinjweni eBhabhiloni. Ibhalwa ngaxeshanye nencwadi kaDaniel. uDaniel yena ebalisa ngokugcina ukholo ekuthinjweni. Ibhalwa ngaxeshanye nencwadi kaEzra nekaNehemiya, ezibalisa zona ngoku-rebuild ubomi after ubuye ekuthinjweni, ngokwakha isizwe after ubuye ekuthinjweni, ngokuvuselela itempile neendonga zeJerusalem after ubuye ekuthinjweni. So yona ibhala ibalisa ngembali, kodwa ibhalelwa abo bazelwe ekuthinjweni. Ngamanye amazwi, ibhalwa as i-introduction ngoThixo kubantu abakhule, abazelwe bakhula bafundiswa ngezinye izithixo. Ibhalwa as a way of forming a bond between abantu ababini abangazaniyo. Mhlambi ndiyibeke kanje John, le ncwadi ibhalwa nguBrother Ngesi, eyinika wena neegildas zaseFallsby after ipandemic yeCovid. Ubhale sithi uBrother Ngesi kuwe John, kukho
uThixo weWesley Guild yaseFalls Bay. Uthi whenever you meet future challenges, xa kuphela amandla endleleni, look back and remember the history yoThixo weWesley Guild yaseFalls Bay. Uthi ubufuna uyiva kakuhle lento, remember the God of the Falls Bay Wesley Guild ethwele uRhadebe ngala term singcwaba iGuilders ezi5. I do not know, but I suspect that there were times uRhadebe ezibhaqa endleleni ethingazi engazi into yoba uzawuphumela njani. Kodwa there is a God of this Wesley Guild that carried uRhadebe. Remember Lord, uba uyiva leyo, remember umbongo echola leGuild post pandemic. Silahlekelwe ngabantu asabangcwaba, bambi inhliziyo zibhlungu. Ezinye families felt betrayed because there were members apha who were guilders for more than 10 years. Kodwa ngenxa yepandemic asakwazi ubangcwaba. Uba endleleni uphelelwa ngamandla Jola. Remember the God of this Wesley Guild who gave us umfundisi uDiloko. Remember the God of this Wesley Guild. Kusawuphela amandla wehlelwa bubumnyama. Bamba lento. Owale Wesley Guild uThixo uyabathwala bakhe. Uyabagcina endleleni. Ingathi ibhalwa kubhada ngese sitsho. Ndikhawulezile ke ukuba bendizawushumayela, bendizawubeka le question ethi, what is the power of a testimony? Ayintoni na amandla testimony? Uba bendizawushumayela bendizawutsho, kodwa cela ujula le point. The first thing esifundiswayo apha is the power of prayer. Kodwa ndicela uyibopha nalento ethi there is wisdom in being fearful. Siqala apha, uJehoshafati lo bekutheni ukuze azohlaselwa ile mikhosi mithathu. To understand the context yale ndawo sikuyo, kufuneka uqala ubuyele kuchapter 18. uJehoshafati as the king of the southern kingdom. Kwi-northern kingdom kukumkani uAhabi at the time. Sonke ke i-theologians yavumelana into yoba kwela cala le-northern kingdom iikumkani zapha besezimlahlela uThixo. uJehoshafati yena esabambelele kuThixo. Nanku ukuqala kwengxaki. Unyana kaJehoshafati as the king of the southern kingdom marries intombi kaAhabi as the king of the northern kingdom. Badityaniswa kumtshato. So uJehoshafati visits in northern kingdom. Athi ukumkani uAhabi, ndifuna uyoqala imfazwe. Athi uJehoshafati, before we go, can we seek the face of God? Ubizwa umprofeti, kubuzwe kuyo into yoba singaya nemfazweni. Ithi impendulo yomprofeti, uthi uThixo mandithi, ndibona oonyana bakaSirayeli bethingaza entabeni bengenamkhokheli. Into ethi, if you start this fight, the leader will die. Kodwa noxa kunjalo bobabini bayiqala imfazwe,
wabulawa ukumkani uAhabi. Now to understand the geopolitics zaseKhanani, into elwiswayo ngumhlaba and control. Into ekusindisayo kuba nabahlobo abapowerful. Umhlobo wokuqala nokugqibela kaJehoshafati ubulewe emfazweni. Now ezi zizwe ezintathu azifani, kodwa zidityaniswa i-common enemy. Into ethi the enemy of an enemy is a friend. Mhlawumbi mandibuza apha, zingaphi friendships apha eziqalwa because of common hatred of one person? Kwenzeka ntoni kwezo friendships ekuhambeni kwexesha? So ufika ezi zizwe ke ngoku, ukumkani uJehoshafati ulungisa la mistake ebeyenzile. Kodwa mandiqala apha John. There is wisdom as a leader in being fearful. When you are fearful as a leader, you are admitting your own limitations. Uthi andinawo amandla okuyenza ngokwami, and therefore you seek the face of God. Ndicela le nto ke Jola nekomiti yakho kule 10. Don't ever stop being fearful as a leader. Because if you are a fearful leader, you will always turn to God. Sibona loo nto. Kodwa eyona nto siyibonayo is a king who is expected to give military strategies at the time of a war, turning to God ngexesha le-crisis. I imagine general xa esithi masiqale fast sithandaze, ngelo xesha imikhosi emithathu iyabasurroundisha. Kodwa into endiyifundayo apha, you will never go wrong if you make God your first point of call. You will never go wrong. Zingaphi ingxaki sigaxeleka kuzo, because senza uThixo last resort. Siqala ngawethu amandla, yawupotyakala sithi uphi na Thixo. Ndifuna ukuthi kulo nyaka make God your point of call. Umthandazo must be your first, second and third resort. Ndifuna ukutsho. The power of prayer, John, is not in the prayer itself. Neither is it in the one who's praying. But the power of prayer is in the one to whom we're praying. Ukuyamazi uThixo azinokwenzele zona nendawo adlulise kuzo, akuzoba lula okanye akuzoba nzima uthandaza. Mhlawumbi ndike ndaphangela eBhayi, ngizawuvala. Ndike ndaphangela eBhayi. uIminati uyavisita eBhayi. She's about to turn 2 uvisitor kwakhe. I do not know uba udibene phi nala drink yesipaleta kuthiwa yipayinathi, kodwa indlela ayithanda ngayo. Uba ndiyaphuma nje evenkileni, uke waliva icango livuleke, noba ebebukela iTV ubaleka andilandele. And xa sifika eshop ufuna unyuswa azikhombele athi le. And indlela angandithembi ngayo, noba sendiyithathile ndiyibeka apha ecan'kwam kwam, ufuna uyibamba ngokwakhe. Ingathi uba ngajika ndingayijikisa. Hayi mcina. Xa siphume evenkileni ndithi siphumile siyithengile yekele kum, kodwa indlela angandithembanga ngayo uyibambile. Apha phezu kwakhe ndibambile, kodwa ndiyabona uyandisinda. Mntanam yekele kum, kodwa akayiyekanga. Iyandisinda, uyaqhadazela endleleni. Phezu kwentloko yakhe nasi isandla sam, willing to take it back, kodwa uyibambile.
sisindwa nje. There is a hand above us. Uthi people let go. Kodwa thina sibambile. Sisonzakala nje sibambile. Iyasinda yona kodwa sibambile. Kulonyaka let go and let God. There is a God ongazange wasiphoxa khona. Yinikele kuye. Ndiyayeka ke ngoku. Ndiyayeka. What is the power of a testimony? Pha e-UCT ndidibana kwiklasi ye-social science nale nto ekuthiwa ye-epistemology, the theory of knowledge. Mhlawumbi ukuze uyive i-epistemology izama ukuphendula the question ethi, how do we come to know that which we claim to know? Siyazi njani le nto siyazi? Ndincedwa yi-Russian philosopher uLev Vygotsky. Uthi uVygotsky, when you study human beings, into ayibonayo nantsi, the most deeply held knowledge, eyona nto esiyibambele kufutshane, yinto esiyifunda through experience. Uthi xa egqibezela ngendlela umntu ayibambe ngayo i-knowledge experience, noba ungamnika i-evidence ephikisa i-experience yakhe, kodwa uyibambile experience. Uyibambile. What is the power of a testimony? A testimony holds fear and faith in tension. But the testimony, it uplifts faith over fear. But the testimony, the personal experience, kathiko. Izinto andikuphela kuzo. Le into nakathi ngayazi uba ndizawuphumela njani, kodwa ndizawuphumela. Itsho i-power ye-testimony. When you remember what God has put you through, there is no obstacle ekwenza umdaka uthixo. That is the power of a testimony. Xa ndiyeka ngokubitso, xa ndiyeka kulo nyaka pheleyo, this is my testimony. Kulo nyaka pheleyo i-ANC lose elections. Hayi buthi. So xa lose elections ANC. Hayi, kamera. ANC lose elections. Kufika ileta ethi ubrother wami, we will have to restructure. Some of you will have to be let go. Kudlule iveki bele. Kufika ileta ethi the department endiyisebenzelayo ifumene budget cuts. So there is danger that some of you will be let go. Sibuyela lo brother wami umama sobabili siphethe ileta ezifanayo. Samnika wathi masithandaze. Wathandaza xa ephakama wathi uThixo uzasibonela. Nam uhlala naye ke xa kuphela usuku siya kuye uthi ungamnawazi mntana, uThixo uzasiphumelelisa. Ndiyabuza mna, how do you know? Uthi uDavid uthi bendike ndamncinci ngoku ndimdala, andizange ndambona uThixo alilekele imingazi. Kudlula usuku athi mntanam uzawuluka. Ndibuze mna, wazi njani? Athi uDavid uthi buninzi ububi obulehlelayo ingozi, kodwa uThixo uyalihlangula kubo bonke. Kudlula i-2 days
athi mntanam ungakunawa uyahova uthixo wethu khona ndi-frustrated ndithi khawume ngebhayibhile le nto uyithethayo uyazelaphi uthi ondizalwa nguBeauty noLeonard uthi uBeauty aniyazi mina but ngokuya naninga-3 nizaba na-4 idivorce yenzeka utatenu wanyamalala uthi uBeauty bendiphangela usleepini at times bendimgcinisa koomama basenext door uthi there is this day ewinter ngoJuni ndibuya ebusuku uthi uBeauty xa ndifika ndijonge evidence shem benigodola naluwabo ubuthongo nizamile ugalela iparafini ehitheni kodwa yachithakala. The only saving grace is that kind umbona umetshisi umetshisi ulapha ekhabhathini ngaphezulu but ngenxa yokufitshane asafikelele uthi from that day onwards eyami indlela ndayiyeke akuthini uthixo wabasuku noba kwenzeka ntoni ebomini beni ndiyiyekele kuthixo. If you want to understand the power of a testimony, konyaka bakakole ngexesha imikhosi ibangonga bavuma iculo ulihlathi lethu Thixo ungamandla ethu yena ekuxakekeni konke uluncedo ngenyaniso bathi let all hell break loose. Bayenzeka into eyenzekayo makaqhume amazalo ayaphuze amagwebu bafise amazalo iintaba ngakho ukunyuka kwazo uthi Peter but we know kukho umzi onesinga liwuvuyisayo lo mzi ulihlathi lethu Thixo ngoYesu Kristu inkosi yethu amen.